Upper Hatoka ahavar along Harlong Chuhu adhorom kekroi arat atum 40 birth anniversary katalon pon. Lakha 21 Borjan constituency keparlo Hidipi pen kahelo kilometer 8 an Upper Hatoka ahavar along Harlong Chuhu adhorom kekroi arat atum ningkan 40 amahang kethek arni katalon pon. Pini niphai 9 Arkoi achiklo adap porphai 9 pen dhorom alama pangjar ponsi chardom alama pangjardet pen aphi mondir adovan arlo dam pen arnam chardomlo. Arnam chardom pondet pen aphi arnam chardom bamonpo Sarsing Timung lapen Nihang Bey alanglitum aphan pohoi epak pen archo ponlo. Lapen mondir committee president Cherop Bey, secretary Samson Timung alanglitum aphan sitame gamusa epak pen archo pon. Lapen Hidipi pen Kolom Kro alangliphan ta labangso adhorom along keklem kedam kachepadukdun pen ning kangsam pen gamusa epak pen archo pon. Labangso karcho pon Basapi Teronpi ahin pensi ning kangsam archo ponlo lapen det aphi mei ingni pon pen dhorom alam jumesen jumesen alam chethan ponlo. Lasonsi mei pajut pondet pen aphi hanti joi sitame anerlo porphai 2 pen pangcheng ponsi hanti joi sita chepreng ponlo. Labangso hanti joi chepreng pon along pap pun pusi phan 100 pen phan 5 an ke kesung keboi pusitame pejok ponpo pusi bamonpo Sarsing Timung ahin pen nangpachinidun. Tangte non bamonpo alamthe pen le arju ponlonang. Hidipi pen nangkelo abirta Hemari Bey, NE5 News. Oh, to lamthe thanthe aphrang la Pei News lapen ke News Fast Karbi Anglong alangtum aphan kiru pilo, alangtum noso dak nangkahumri thek apot. Lasi lahenlo pini nelitum, pini labangso ajai mek mate aprogram kedeng pon ke lahenlo. Nelitum Arlong Chuhu anim mate adhorom pini ningkan 40 arta kechok mahang kethek arni katalon pon, lasi Hatoka ahavar along sitame talon ponlo. Lapen ke Arlong Chuhu adhorom do-an ke la All Karbi Anglong sitame adovantin tame talon pon raplo. Lasi nelitum pini ladak Upper Hatoka adovan along abangke lake nelitum 21 nong Borjan constituency arlo si dolo Upper Hatoka ahavar along. Lasi nelitum ladak Arlong Chuhu adhorom kadokave adon, don 35 do. Lapen pini nelitum kadokave la Arlong Chuhu adhorom arat kekroidet an abang bang 120 chetong ponlo. So-arloso 93, sopinso abang, so-arloso abang bang 47. Lasi nelitum pini adap porphai 9 pen dhorom alama pangjar ponlo. Si dhorom alama pangjar pondet pen nelitum dovan arlo lutsi kadokave arat do-an kebi kethi akli bangpha riso ejang do-an sitame angdi pen arnam chardom ponlo. Lasi arnam chardom pondet aphi abang nelitum puja narkol phinu pen arnam aphan manpeng pi ponsi puthot bangphutin la Arlong Chuhu anim kekroi arat aphan sitame la nelitum ser atabis mate la tabis damji pu abangke lapulo. Nelitum neli sitame, mate neli sitame kedamtang an ke neli ta arnam pu chinidunde, arnam kardom nangji, lapen arnam aphan kekroi nangji pu neli sitame chinidamde. Sitame non nelitum aphan, nelitum ning kachethenei Arlong Chuhu alangli kurusar Dhonsing Hanse alangli arnam aphan kroi nangji lapen Shiv Durga aphan ardomlo tangte sonsuri akesung pen danglok kesuk un-e pen an sitame kachelangji aphan barsai do pu nelitum akurusar nangthan pensi neli sitame mondir kim pen rat pen nangcherap nangchetudun pen bangso mondir chekim pensi non sitame kurusar nangkethan ateng pen neli kroi ponlo, ardom ardi pen kesung atum sitame penang jok ponlo lapen kesuk un-e an sitame jok ponbomlo pusi neli ning chethe ponlo lapen neli sitame arnam ahokpet arnam ke lahenlo pu neli ahin pen sitame nening chethe ponthiplo lapen neli sitame kroi ponlo, kurusar nangkethan ateng pensi neli lasi la-ansi neli lamthe ingtonikoklo. Kardom.